Tun jong kakipan kit tauve, neh le chah bol in. Hiche hi abulpi nu. Abulpi nu Oscar mother. Tahi ama hin salad ding a at lai tai kit te. Keiho party hi nom mong mong e. Ha? Thim e, thim e. Thim val val. Achu val o. Chia chu design. W jong khat tang o. C ti ho vel na. E. Chi chu E. Chi E. F, F chu ta chu F e. Ha? Tunia hi. Tucha pa kipan kit ta. Lai hi, bepa nop ta ni kitung kit na ni vet kit na hi tan. Tuni tucha ho, me hon kit na. Tubul pa um chana ve. Tu kit ta. Tucha pa. Tuni tucha pa kimai na. Ni chi ni ta kine di dan he. Sa. Sa u let let ni. Tui mo mo ve ta. Pathen ni hi lam na. Ai, Pathen ni hi vang a. Na kan mo to ta. Chi al. Al na. Apa ta dem? Pun ni. Ala cha nang. Nang cha na. No, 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 no. Professional ho, chef ho ngen. Lola te family an lo ngen na. Ai le, na chanu Lola la le. He, he, hoi lang lang gei cham. Akisei mo, akichai ko nai tai. Akong na che thum ta ko nai he. To le taba. Okay, to. One, two, three, four, five, six. Mi tasa toh kitoh lou. Lolhinna na. Lo hi, nangho jal a hi, hichu, kipa thu seina an kong toh. Loinu in, ki promise na, first salary ka lah phat le. Na. First salary ka lah phat le, ken na treat na vinge ti chu. Tuni nikho hi, ima kai u ahi jeng na. Ajeh chu, problem khat. La lam hi, a first salary um lai um le. Ti la avang ka thei lou ding ding na. Na. Ti chu tuni chu phat lam chang, ti la ka lom a chu. La lam a ding toh. I kikim lou diu chu nop ka sa diu pon. Ti a chu la lam, ahung lai a, ahung tou nei mai a. Ne nang ne hi jong na, na, la lam a ding la lai na. La lam gel na ja lai ang tuni. Kei jong tu hapta sung chu bol thei sun sun, ya chu na toh ka hol in, sum le pai ka hol in na. Chule, hiche ho a them them a chu, ni a kom kai si na hi, hi chu, insung mi te hon na. Ni ja he ti ding bang. Chule, ka nu jong ahin, kipa um in. Hiche a hiche man ko mu hi, ka nu le ka pa in ahet nai hon lou hin na. Ipi jeh a gei tah tah kahung kihon ham tile, hitia hi nomtah kaum uva, kum 11 vel hung kin phat le, taona maicham kasem diuva, kum 12 lhing ding pon le kahung khen ding. Kanu in ahet ding ana, kasei vel lang. Ahilou le, ahilou le, vai le, ding mo le na. Tia chu kanu in ahung het ve phai na. Tuni von chu weather hoilou toh, la lam condition in adilou jeh in, ikimakhen diu thu ahin, jongle, group a vang chu ichuh khet nalai ding ahi. Tia, koina, sei hen lang. Hichan chu hen lang tua chu, ichepi ngai jong uva chu, kiti mai le la, ihung jo lou diu jong kha diam te chu. Tu chun, keini jong, nilhah seh a na. Kanu le kapa toh insung mite ho ahung phat le, Monday to Thursday hi insung maicham kasem diuvin na. Adang sese chu, hitia chu keini maicham kasem nikho, kasem sem jeng u hin regular a na. Hijeh a chu tuni jong chu maicham tobang khat, maicham khat sem u tin na. Hichun, kikhen u te, na, kikhen diu jong, ti khat chu lunggel kanei jong jeh a chu, kahin khut nang hilou, nang, nahin sei diu ahi na. Chuchu ahi o, kakipah e. Hichea Mami in asei bon chun, kakisukhom uvin, nilhah le maicham kasem khom uvin, tia chu khan jiji u ahi. Hiti chu natong jong akiji jiji hin, kila ni khat veve kisukhom hi kangaichat jiuvin. Kanu le kapan jong ahung gei kha le, keiho toh hin kiloi ahi ti nana het jiji. Complain um le keini ni phone thei e. Keini koma hung nam, tu le be koma che nam ti bou chu hung bol thei hi le kho poi. Kipa um kisa in. Tuni kha ni khom. Che dinga chu kagingcha in, masanga eikou uva chun, nasei le nani khom chem diu chu. Ahijongle, ipi hijongle, ibol jouse chu ngailutna, kikhotona ahi jal in, ahung vaikon ho jouse thekhen in achunga Pathen min in kipa thu kasei in, Pathen in insung damna pe hen lang, insunga angaicha sum le pai, nei le gou, damtheina, haosatna ho jouse toh Pathen in phattheina boh hen ti chu kasei doh nom ahin, nilhah maicham te. Ai, kholou, kholou. Chate toh hat hita chu toh kai lou le. Chale thu ha hin, ikhan ni hi ven. Nilhah maicham nasem ji ahin, tua isem pai diu tam, nilhah nilhah sem ahi ham. Sem khom pai tah na le. Pha ila khom le, iti dinga hile, tao khom le, nei u tin nai bon uvin. Insunga dinga poimo ho, chu jouse, tu taria ding hin, Myanmar chila, anatohna ahin, inneipa ahin, anatohna ahin, chu jouse hi, Pathen in phatah a, tua sanga hoi jo a, natohna hita hen, ahin a, insunga damtheina ho anei na ding le, sum le pai ngaicha, tua le, inchen lou chen a, nupa hina ngaichat um jingin, chate ding hin. Nangni nadei na hilou le thu khat hi, nadei hen ta. Tulai mi tia bong bong hi, akhungai ngai di, amama kiveng o ti um jin. Chu jong chu, ilou va ngaichat hita le, Pathen koma itao ding, kadei sei. Pathen a ima jouse um hi. Nei le gou ima jouse Pathen a um hi. Chu hi hei mi lou a tahsanna a itao diu pa bou chu poimo hi jin. Nilhah tao dan nei kom u hi jin. Achaina chu insunga ahenu in, maicham chu achaina neipi lou chun kipa um in tin. Sei di, ahung kon langa kon a um ang o. Mal tao na hijongle ihet jing diuvin kadei. Insung maicham ma na. Hello, Mina. Yeah. Damlou ni tin tu a hi ka, taona va ka hi te na. Oh. Ko muni ni sei. Oh, kholou, kholou, he, mo, na damlou na. Tale, thakit na ko, nao nei di u na. He, mo, he. Koi pi ni ni di mo. Jong hi, dam ta. That de a. Inei tha thei na diuvin. Pathen koma taona anei utin, chule tute chate ho, exam bol ho ahin, amaho jouse dinga taona anei utin, khat le khat idam theina diuvin, tun dam jong leu hen, jing le thai dam mo thei diuvin, idam theina diuvin, khat le khat i taovin, kataopi ute, ti chu achaina kasei doh nom ahin, taona nei utin, henu in maicham toh achaina ineipi le, kipa um inte. Kikhen doh ding kahiuva, kal u Lalpa. In te ho, in lum te ho, tun te toh kal u nangma khut a ka vohsah kit uhi. Bangkim ka dotna ho, ei sanpeh in Hepa. Ka dot dot in lou, ei ngaidam dingin. Calvary a, thisan mantam tah hung tan chu. Ka Lal Jesu la min thengtho.